מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ג' עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אויפן פריערדיגן דף אז א כהן גדול וואס גייט מאכן א עבודה אויף יום כיפור, אדער א כהן וואס ער גייט צוגרייטן א פרישע פרה אדומה, איז נעם איך די ביידע כהנים און איך שפאר זיי איין אין א צימער פאר ז' ימים, מ'איז מפריש דעם כהן פאר זיבן טעג, און דאס איז זיין הכנה צו די עבודה וואס ער גייט דא מאכן, פאר יום כיפור און פאר פרה אדומה. האט די גמרא געפרעגט א שאלה ווי קומט דאס גאנצע דין פון? ווי נעמט זיך דאס מ'זאל נעמען דעם כהן און פאר זיבן טעג זאל מען אים אוועק לייגן? איז אויף דעם זאגט די גמרא עס לערנט זיך פון א פסוק. ביי די מילואים שטייט דארטן, שבעת ימי מילואים שטייט כאשר עשה ביום הזה ציווה ה' לעשות לכפר עליכם. לערן איך פון דארטן, לעשות, דאס מיינט פרה אדומה, לכפר, דאס מיינט יום כיפורים. פון דא נעמט זיך אז סיי פאר פרה אדומה און סיי פאר יום כיפור דארף איך האבן הפרשה פון ז' ימים. אויף דעם האט די גמרא האט שוין געקלערט איין מינוט, לעשות מיינט פרה אדומה, ווי קום איך אן צו דעם? האט די גמרא געזאגט יא, ציוה ציוה. מען האט שוין פרובירט צו לערנען אנדערע זאכן, למעשה איז געבליבן אז דאס איז פאר פרה אדומה, און דאס האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגן דף. די גמרא ווייטער געפרעגט, לכפר, דו זאגסט מיר לכפר מיינט יום כיפורים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפשר מיינט לכפר פאר רגל. דאס הייסט יעדער כהן וואס קומט מאכן די עבודה, יעדער כהן וואס גייט מאכן די קרבנות פונעם רגל, פון פסח, שבועות, סוכות, זאל איך אים זאגן איין מינוט, מען דארף דיך מפריש זיין פאר זיבן טעג, פאר דו וועסט קענען אנהייבן צו מאכן דיין עבודה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. הגם בעצם רגל איז אויך אלס כפרה, און ס'וואלט בעצם אריינגעפאסט אין די ווארט לכפר, ווייל ס'קומט צו מכפר זיין אויף טומאת מקדש וקדשיו, נאכאלץ זאלסטו וויסן ניין איך וויל נישט צושטעלן רגל. איז זאגט די גמרא אזוי, נעם פסח, נעם סוכות. ווען איך שפאר איין דעם כהן זיבן טעג פארדעם, האב איך דא ז' ימים פאר ז' ימים. מה שאין כן ווען דו קוקסט אן צו שבעת ימי המילואים, מען האט גענומען דעם כהן, מען האט אים מפריש געווען זיבן טעג, פאר דעם איינעם גרויסן טאג, פאר דעם אכטן טאג וואס דעמאלטס אהרן מיט זיינע קינדער האבן אנגעהויבן צו מאכן די עבודה. דאס הייסט ס'איז געווען ז' יום פאר איין טאג. מה שאין כן ווען דו נעמסט פסח, עסטו נעמען סוכות, האב איך דאך ז' ימים פאר ז' ימים. און אויב אזוי דאס איז נישט קיין צושטעל. איז כאטשיג בעצם אינעם ווארט, די רגל האט אויך עפעס צו טון מיט כפרה, אבער למעשה איז די צושטעל נישט קיין גוטן צושטעל, פאר דעם בלייב איך ביי יום כיפור. האט די גמרא ווייטער געפרעגט איין מינוט, נאך נישט אזוי שנעל, איין מינוט, וואס מיט שמיני עצרת, דאס איז דאך יא איין טאג, ס'איז איין טאג, ווייטער האב איך א פרישה פון ז' ימים פאר די איין טאג פון שמיני עצרת, וואס איז שלעכט מיט דעם? איז אויף דעם די גמרא אויך שוין געגעבן צוויי תירוצים, אדער ווייל ס'דא א קדושה פאר דעם, און די פסוק זאגט אונז הזה, עס מוז זיין פונקטליך די זעלבע, אדער ניין די שמיני עצרת איז נאר טפל צו די אנדערע טעג, איז פאר דעם שמיני עצרת איז אויך נישט קיין option געווען. איז מיט דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער און פרעגט די גמרא, און לאמיר אנהייבן די פערדע שורה פון אויבן דף ג' עמוד א', ואימא עצרת, אפשר מיינט עס שבועות, נאך איבערגעבליבן איין יום טוב, פסח ווייסט מען דאס קען נישט זיין, סוכות ווייסט מען עס קען אויך נישט זיין, אבער ואימא עצרת, אפשר איז עס שבועות. דפרישה שבעה ליום אחד היא, דארטן וועל איך האבן פרישה שבעה, איך נעם דעם כהן, איך בין אים מפריש פאר ז' ימים, פאר איין טאג פון שבועות. און אויב אזוי לכאורה וואס זאגסטו מיר, ס'מוז זיין יום כיפור, ווען די תורה זאגט מיר לכפר מיינט עס יום כיפורים, ניין אפשר נישט, לכפר מיינט א זאך וואס איז א כפרה, די יום טוב שבועות, ווייטער טומאת מקדש וקדשיו, די אלע קרבנות פונעם רגל קומט דאך אויף דעם, און אויב אזוי זאל איך זאגן, ווען איך קום אויף שבועות און איך וויל גיין מאכן א עבודה אין בית המקדש, זאגט מיר די פסוק, רב כהן, דו ווילסט גיין מאכן א עבודה אויף שבועות, דו ווילסט ברענגען די קרבנות, געזונטערהייט, אבער מען דארף דיך מפריש זיין זיבן טעג פאר דעם איינעם טאג פון שבועות. אמר רב אבא אויף דעם ענטפערט רב אבא ניין. דנין פר אחד ואיל אחד מפר אחד ואיל אחד. איך וויל צושטעלן די קרבנות צווישן יום כיפור מיט מילואים וואס זיי זענען די זעלבע, און פארגליכן מיט שבועות איז עס נישט די זעלבע. דאס הייסט אזוי, דנין פר אחד ואיל אחד מפר אחד ואיל אחד, דאס מיינט אזוי, ווען מען קוקט אין פסוק ביי יום כיפור שטייט דארטן והקרבתם עולה לה' ריח ניחוח, פר בן בקר אחד און איל אחד, דאס הייסט יום כיפור האט מען געברענגט איין פר און מען האט געברענגט איין איל. איז לאמיר זען וואס מען האט געטון אויף שבעת ימי המילואים, שטייט דארטן אין פסוק ויאמר אל אהרן קח לך עגל בן בקר לחטאת ואיל לעולה, איז ווייטער האב איך א פר צוזאמען מיט א איל, איז די קרבנות זענען די זעלבע זאכן. א עגל מיט א פר איז בעצם די עידזש איז אביסל אנדערשט אפשר, אבער בעצם די בהמה איז די זעלבע זאך. איז פארדעם איך ברענג איין פר מיט איין איל, דאס טו איך סיי אויף שבעת ימי המילואים, און דאס טו איך סיי אויף יום כיפור. לאפוקי עצרת, מה שאין כן עצרת, דשני אילים נינהו, וואס דארטן ברענגט מען צוויי אילים, ווי די פסוק זאגט אונז, ופר בן בקר אחד, ואילים שניים. איז זעהסטו דאך די קרבנות זענען נישט די זעלבע. היות די קרבנות זענען נישט די זעלבע, איז קומסטו יעצט מיט א אפשן. ווען די תורה זאגט מיר לכפר, מיינסטו יום כיפור וואס דאס איז ממש די זעלבע קרבנות ווי מילואים? אדער ניין מיינסטו אפשר שבועות וואס דאס איז נישט די זעלבע, ווייל דארט נאר צוויי אילים? איז וועלכע וועל איך נעמען? אוודאי וועל איך נעמען דעם קרבן, אוודאי וועל איך נעמען יום כיפור וואס דאס איז אסאך ענליכער צו מילואים. איז פאר דעם קום נישט פרעגן קיין שאלות, אפשר דארף איך צולייגן שבועות, אפשר די כהן וואס קומט דא מאכן די עבודה אויף שבועות, מען דארף האבן פרישה ז' ימים, תירוץ איז ניין, אז דו האסט א אפשען צוצוגלייכן צוויי זאכן, אדער שבועות וואס איז נישט אינגאנצן די זעלבע צו מילואים, אדער ניין יום כיפור וואס האט די זעלבע קרבנות צו מילואים, אוודאי וועל איך ענדערש צושטעלן יום כיפור ווי גיין צושטעלן שבועות. פרעגט די גמרא, הניחא למאן דאמר יום הכיפורים איל אחד הוא, דאס איז זייער גוט לפי די מאן דאמר, וואס ער זאגט טאקע יום כיפור איז אויך איל אחד, איז האב איך סיי ביי מילואים איין איל, סיי ביי יום כיפור איין איל, איז דאס ממש די זעלבע זאך. אלא למאן דאמר שני אילים נינהו, אבער לפי די מאן דאמר וואס ער האלט אז יום כיפור איז אויך געווען צוויי אילים, מאי איכא למימר, וואס וועסטו מיר יעצט ענטפערן? דיין גאנצע זאך פארוואס דו גייסט אויף יום כיפור איז ווייל יום כיפור האט איין איל מיט א פר, און די זעלבע זאך איז אויך ביי מילואים, איין איל מיט א פר. אבער לפי דעם וואס איך זאג דיר יעצט ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט ביי יום כיפור אז מען דארף אויך האבן צוויי אילים, קומט דאך אויס סיי יום כיפור סיי שבועות ביידע האבן צוויי אילים, איז פארוואס ביסטו געגאנגען פאר יום כיפור זאגן דא דארף איך האבן פרישה, ווען דו קענסט אפשר לייגן זאגן ניין פאר שבועות דארף איך האבן פרישה, אדער אפשר אפילו פאר ביידע. איז אויף דעם פרעגט ער מאי איכא למימר. און ברענגט די גמרא יעצט די מחלוקת דא צו מען דארף האבן איינס אדער צוויי אילים אויף יום כיפור. און לכאורה דארף מען פארשטיין איין מינוט. ס'איז דא א מחלוקת אין דעם? ס'איז דא פסוקים. וואס וואס קומסטו מיר זאגן ס'איז דא א מחלוקת אויף דעם? נאר די גמרא מסביר אזוי, דתניא. רבי אומר, רבי זאגט, איל אחד הוא האמור כאן און הוא האמור בחומש הפקודים. אז מען קוקט אריין אין פסוק, זעט מען אין אחרי מות שטייט אזוי, ומאת עדת בני ישראל יקח שני שעירי עזים לחטאת, ואיל אחד לעולה. אזוי שטייט דארט אין אחרי מות. אז דו קוקסט אריין אין פסוקים אין פרשת פנחס, שטייט דארטן והקרבתם עולה לה', ריח ניחוח, פר בן בקר אחד, איל אחד. און די שאלה איז יעצט די איל אחד וואס מ'האט געהאט פריער אין אחרי מות, און די איל אחד וואס שטייט אין פרשת פנחס, איז דאס די זעלבע איל? איז דאס די דאפעלטע איל וואס די תורה רעדט אבער מ'באציט זיך אויפן זעלבן איל? אדער ניין דאס איז צוויי פארשידענע אילים, ס'איז דא איין איל פון דעם רעדט מען אין פרשת אחרי מות, און ס'איז דא נאך א איל פון דעם האט מען גערעדט אין פרשת פנחס, דאס איז די מחלוקת דא. רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, שני אילים הם, ס'איז צוויי פארשידענע אילים, אחד האמור כאן, ס'איז דא איינער וואס שטייט אין אחרי מות, ואחד האמור בחומש הפקודים, און איינס וואס שטייט אין ספר במדבר, אין פרשת פנחס. איז אויב אזוי זעה איך אז וואס ס'דא צוויי פארשידענע זאכן, און אויב זאג איך יעצט אז לפי רבי אליעזר ברבי שמעון אז ס'איז דא צוויי פארשידענע אילים, ס'דא איינס אין אחרי מות און איינס אין פרשת פנחס, אויב אזוי פרעג איך דיר יעצט א שאלה. וואס איז מיין שאלה צו א פשוט'ע שאלה? וואס קומסטו מיר זאגן? דו האסט א פסוק וואס די תורה זאגט מיר לכפר, לייגסט אריין דארט יום כיפור, ווייל יום כיפור איז צוגעגליכן צו מילואים, ווען יעצט האב איך דיר אויפגעוויזן אז רבי אליעזר ברבי שמעון האלט אז אפילו אויף יום כיפור האב איך אויך צוויי אילים. קומט אויס, איך האב א טשויס יעצט, אדער לייג איך אריין שבועות, אדער לייג איך אריין יום כיפור. ביז יעצט האט יום כיפור געהאט א מעלה אז ס'נאר דא איין איל, אבער לפי ר' אליעזר ברבי שמעון וואס ער האלט דאך אז ניין יום כיפור האט אויך צוויי אילים, קומט אויס סיי שבועות האט צוויי אילים, און סיי יום כיפור האט צוויי אילים. איז וואס ביסטו געגאנגען און צוגעגליכן זאגסטו לכפר מיינט יום כיפור, ווען פונקט אזוי קען עס מיינען שבועות, שבועות איז אויך דא צוויי אילים, און אויך ס'איז ז' ימים פאר איין טאג פרישה, איז דאס ממש די זעלבע ווי מילואים, איז די זעלבע פעלער און די זעלבע מעלה וואס יום כיפור האט, האט שבועות אויכעט. און אויב אזוי וואס ביסטו מיר געקומען זאגן, יא ווען די תורה זאגט מיר לכפר מיינט עס יום כיפור, ניין אפשר מיינט עס טאקע שבועות. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אפילו תימא רב אלעזר ברבי שמעון, אין אמת זאלסטו וויסן, ס'מיינט יא רב אלעזר ברבי שמעון, און ס'קען גיין לפי אים אויכעט. התם חד לחובת היום וחד למוספין. זאלסטו וויסן ביי יום כיפור, אין הכי נמי אז ער האלט ס'איז צוויי פארשידענע אילים, ס'דא די איל אחד פון פרשת אחרי מות, און ס'דא די איל אחד פון פרשת פנחס. אבער זאלסטו וויסן ס'איז נישט די זעלבע קרבן. די איל אחד פון די פרשת אחרי מות איז דאס נישט קיין קרבן מוסף, דאס איז א קרבן פאר די חובת היום, די טאג פאדערט דעם איל, און פאר דעם די זעלבע איל ווערט אויך ווערט אויך געפאדערט ביי מילואים, די טאג, די אכטן טאג וואס אהרן האט דא געברענגט זיין ערשטן קרבן, די חובת היום האט פארלאנגט א איל אחד. קומט אויס, די איל אחד פון יום כיפור מיט די איל אחד פון דארטן מילואים זענען די זעלבע איל, ביידע זענען געווארן און ביידע זענען מחיוב געווארן ווייל איך האב א חובת היום. אין הכי נמי ס'דא נאך א איל אויף יום כיפור, אבער דאס איז א מוסף, דאס איז א קרבן מוסף, ס'האט גארנישט צו טון מיט אונזער איל. מה שאין כן לאפוקי עצרת דתרווייהו חובת יום נינהו, אז דו וועסט גיין צו עצרת, עסטו זען די סיבה פארוואס עצרת ברענג איך דארטן צוויי, דאס איז נישט ווייל ס'איז א קרבן אלס מוסף, ס'איז א חובת היום, די טאג פארלאנגט מיר דאס, די טאג פארלאנגט מיר צוויי קרבנות. קומט דאך אויס אויב אזוי האב איך אזוי, כ'האב שבועות וואס איך האב פאר חובת היום ברענג איך צוויי אילים, מה שאין כן יום כיפור ברענג איך נאר איין איל פאר חובת היום. ביי מילואים האב איך געהאט איין איל פאר חובת היום. איז פרעג איך דיר יעצט, אז דו גייסט מיר צושטעלן אדער יום כיפור וואס האט איין איל לחובת היום, און איך וויל צושטעלן צו מילואים וואס האט אויך איין איל לחובת היום, אדער זאל איך ניין זאל איך נעמען שבועות וואס האט צוויי אילים לחובת היום, און דאס זאל איך צושטעלן צו מילואים וואס האט איין איל? איז אוודאי יעדער וועט דיר זאגן, אוודאי נעם יום כיפור, שטעל צו יום כיפור צו מילואים, יום כיפור האט איין איל לחובת היום, און די זעלבע זאך איז אויך פאר מילואים האט איין איל לחובת היום. איז פרעגסטו מיר, גיי צושטעלן שבועות, נעם שבועות איז אויך איין טאג, אויב זאלסטו ז' ימים פרישה פאר איין טאג, און ס'איז אויך צוויי אילים אזוי ווי יום כיפור, וועל איך דיר זאגן יא ביסט גערעכט ס'איז טאקע צוויי אילים פון יום כיפור, אבער ביידע אילים פון שבועות, ביידע זענען פאר חובת היום, מה שאין כן ביי מילואים איז עס נאר געווען איין איל לחובת היום, און יום כיפור שטימט זייער גוט ווייל יום כיפור איז טאקע איין איל לחובת היום, אזוי ווי מילואים, ביסט גערעכט טאקע ווי יום כיפור איז דא נאך א איל, אבער דער צווייטע איל דאס איז נישט געווען חובת היום דאס איז געווען א מוסף, האט עס נישט קיין שייכות. האב איך איין חובת איל, האב איך איין איל פאר חובת היום, מיט נאך איין איל פאר חובת היום, וועל איך ענדערש צושטעלן יום כיפור ווי גיין צושטעלן דעם יום טוב פון שבועות.